LLB channel in kan in don hna. Atu caan cu kan din zungzalmi ti hi zeitik caan kan din ah dah a ṭhat? Zeitindah kan din lai? Cun hi ti kan dinnak nih hin kan pum cungah zei bantuk ngandamnak le ṭhatnak dah a chuahpi timi kong kan ngai hna lai. Cu hlan te ah cun LLB channel hi subscribe le like rak kan pek piak ve. A pakhatnak ah cun kan baat tuk caan le kan ti a hal tuk caan i vikhat din ah ti tam tuk kan dinmi hi kan pum caah a rak ṭha lo ngai. Zeicahtiah cun vikhat din ah ti tam tuk kan din ruangah kan zun a chuak colh. Cun vikhat din ah ti tam tuk kan din tikah kan pum chung a ummi a thurhnawmmi kha ṭawl manh loin khan a chuak colh. Vikhat din ah ti tam tuk kan dinnak nih hin kan rawlrialnak ah bawmchantu a si vemi kan cil zong kha vikhat lenh ah a lenh ti colh. Cucaah kan ti a har tuk zongah vikhat din ah ti tam tuk din loin tlawm deuh in atu le atu tu kan din piak ah hin a ṭha. Cun a pahnihnak cu pakhat khat kimlak te kan ei hnuah ti kan dinmi zong khi a ṭha lo ngai fawn. Kan ei bak in kan rawlrialnak nih hin a rel colh. Ei dih bak in ti kan din colh a si ahcun kan rawlrialnak kan pawpi nih a celh lo i ṭha tein rawl a rial kho lo. Cu bantuk cun ei hlan i ti din zong khi a ṭha ve lo ngai. Cucaah kan ei dih hnu suimilam pakhat pahnih hnu lawngah ti din piak i zuam hna usih. Ei lio i ti din khi tah tiah cun kan ei lio ah tlawmpal te kan din ahcun a poi lo tiah thiamsang pawl nih an chim. A pathumnak ahcun tikhal kan dinmi hi a ṭha lo ngai ve. Zeiruangah tiah cun kan or a fahter. Cun kan ruh le kan ruh aa tonnak zong kha a fahter khawh lengah kan thin a turmi hi a nuarhter khawh. Cucaah tikhal din hi a rak ṭha lo. Cun a palinak ah cun zingka kan thawhka zeihmanh kan ei hlan i ti kan dinmi khi a rak ṭha tuk. Zeicahtiah cun mah ti kan dinnak thawngin kan rawlrialnak ah bawmchantu a si vemi kan cilca hrim ah hin ṭhatnak tampi a rak chuahter. Cun kan pum a thianter. Ti tam deuh kan din ruangah zunpi zong fawi tein a kan kalter khawh. Zunpi kal khawh cu kan pum caah a ṭha tukmi a si ti cu chim hau lo khi a si. Cun kan tak a phingmi zong a zorter fawn. Cun a um rih. Kan pum chungah thihlum rang le thihlum sen a um i ti tampi kan dinpiakmi nih hin kan pum chung i a ummi kan thihlum sen hi tam deuh a chuahter khawh ti si. Cun tidet tampi kan pum chung a um a si ahcun chun nitlak kan herha a choi i kan fresh lai. A panganak ahcun zan ih lai i ti kan dinmi zong hi a rak ṭha tuk ve. Micheu cu zanṭim zun thawh huam lo ruangah ti din ta loin ih kan hmang. Ih lai i ti kan dinmi a ṭhatnak cu kan ihkar ah khan kan thin tur le kan thikal kha a ṭhatter. A paruknak ahcun thau ṭhalo zong kha a zorter. Ti tam deuh kan din ruangah rawlrialnak kan rawlrialnak kha a ṭhawng deuh i kan tha kan pum chung i a ummi kan thauchia zong kha fawi tein a rial khawh. Cun a pasarihnak ahcun kan takvun zong a ceuter. Zunpi a kal kho lengmang lomi caah hin kan hmai ah arsi khi a chuak ṭheo tawn. Kan chim cang bantukin Zunpi ṭha tein kan kal khawh piak ahcun kan pum chung a seih pawl kha a thianter i kan hmai i arsik le a bomi timi pawl zong kha a tlawmter deuh. Cun a pariatnak ahcun kan chunglei thazaang zong a ṭhawnter. Atu tan ah kan rak ngeihmi tidin a ṭhatnak kong hi kan zapi te caah ṭhathnemhnak tampi a chuahpi lai ti ruahchannak kan ngei. Hmailei zongah a ṭhaṭha tampi chuah khawh kan rak i zuam rih lai. LLB channel a dongh tiang nan kan zohpiak caah kan i lawm.